ysgolion! Ti! Mae'n ysgol chdi! Chdi, gif i gael dros. Hai Car, ti'n iawn? Ynddo, sydd y te? Dwi'n iawn, diolch boi. Diolch am ddod draw heddiw, mae'n golygu gymaint, t'wo. Diolch am gael fe. Ti di dod mor bell. Da. Yn dod, so ti'n mynd byw'n Sir Fôn, bellach na gwyt. Dwi'n mynd byw yn Gymru, mae. Lle wyt ti wan? Dros y ffin, Manceinion. Na chdi, ti licio. Dwi wedi bod yna wan, Sara, ers 8 mlynedd. O ti? Da. Dwi wedi bod efo mans di. Gerdydd. Dwi'n mynd setlo'n illa. Dwi'n mynd Na un fod? lle... Na, dwi'n mynd un lle llall. A fama di lle hira, dwi wedi byw. Obviously, dim pan mae'n ei blentyn o'n Ie, eto. ie. Ond dwi'n bod yn oedolyn. Ond Ie. dwi'n bod 8 mlynedd. Dwi'n dechrau gael itchy feet. O ti? Be ti'n meddwl di hynna, ta Car? Pam ti ddim yn teimlo bod chdi'n setlo? Dwi'n mwyn gwybod os di. Dwi'n just yn teimlo fatha... O, lle nesa, bob tro. Oce, Ie, sy'n- isio rhywbeth newydd. Ia, dwi just fatha... Dwi heb di really tyfu fyny eto fel pobl eraill yn oed Ocê. i. Dwi'n teimlo fatha mae gen i fi lot mwy o lefydd dwi eisiau byw a gweld. A fatha, dwi'n gwybod. Dwi di ffansio Llundain, ond, obviously, ti eisiau lot o Na. bres i fynd i Llundain. Ti eisiau joban bach dda man o, does? Ond dyna Sara, eich ddod al Manchester yn 10 mlynedd nesa. A dim ots. As long as you're happy, dim ots ydi. Ti'n gwybod? Dwi'n mynd o chdi nôl wan, back Ie. in time dipyn. Oh, nostalgia. Achos... Cos oedd reswm ti'n agorad Ie. chdi'n hoiw Carwyn yn dweud. Da ni'n mynd deud yn byd, da Na. ni'n mynd i fod i drafod, Na. ti'n bo? Da ni'n mynd â chdi nôl i siarad am sut oedd yr amser pan ddest ti allan, os oedd hynny yn rhywbeth oedd rhaid chdi wneud. Achos oedd reswm, fi'n o lot o bobl ifanc Ie, yn gwachad sydd allan stryglo i ddod allan ac yn meddwl bod nhw'n Ie. wahanol a bod o'n ie. rili anodd iddyn nhw. Rhanna ni sut ddest ti allan neu pa mor anodd oedd bywyd bryd hynny. So, eitha lwcus, nes i dod gael y conversation adra allan i gael eistedd lawr a dweud, fi'n rhywbeth i dditha chi, dwi'n Ocê. hoio. That never happened. Ie. Achos, oedd o'n rhywbeth oedd yn naturiol anyway. O bobl jyst yn gwybod. Oce. O'n i lwcus, o'n i ddim yn gorfod gael y conversations anodd yna. Mae 'na lot o bobl yn gorfod gael. A Ie. dwi'n gwybod bod nhw'n anodd, Ie. cos dwi'n nabod bobl sydd wedi gael nhw. Iddo fi, y peth anodda oedd ysgol. Oce. Ie, jyst Be oedd yn fatha- anodd fan'na, Car? Cos o'n i wahanol i bobl eraill. Ti'n fel, o'n i hangen o'n y genod, o'n i'n camp. Oeddech chdi'n gwybod bod chdi'n O, wahanol? on. Oeddech chdi- ocê. On. A, so dwi'n un o'i feichiad. So dwi'n meddwl, o'n i lwcus oedd gen i fi rhywun efo fi'n ysgol o hyd. Ie, chwaer sgyn ti de. Ia, ond pan oedd hi ddim yn gwmpas a... Oedd e beth yn digwydd pan oedd hi yna. Ond Oce. Pam o'n i ben yn hyn yn cerdded y corridors na dan y ffordd adra neu i ysgol o pobl gwyddi bach. Comments. Comments, brwnt, so dwi'n eisiau repeat nhw cos mae'n Na, eiliad. na, na. t'wod. Oce. Ond dyna oedd y struggle i fi. O sut oeddech chdi'n delio efo hynna ta? Wrth reswm oedd teulu chdi yn amlwg yn supportive felly doeddan? Oedd o'n i'n siarad amdano fo. O'n i just yn gwybod, o dwi'n mynd yn man beth yn ysgol yma. A oedd gynnu fi freuddwydio. Oce. O, Be ni- oedd y breuddwydio yna? Pan o I hynna wanted to go to the big bad city. Yes. So nes i ddechrau off, mynd o Benig Roes i Bangor, a Bangor i Gaerdydd, Manceinion. Ond, oedd gynnu fi y freuddwyd na i... O'n i eisiau gwneud performing arts, a o'n i eisiau ie. dwnsio ag active o bobl. Ac eisiau goleg mennau. O, na chdi, oce. Dwi'n siŵr o'r adeg yna, nes i Adeg yna, gwrdd â wrth i chdi nabod yn gilydd, ie. out and about. A dwi'n cofio dechrau'n coleg mennau a cerdded i fewn ac yn meddwl, oh my god, mae pawb at fi. No. Mae pawb yn y stafell yma, just fatha fi. Ie. Be oedd y gwahaniaethau ta mwyaf o ysgol i coleg? Gyda bod yna bobl yn gwrando a bod nhw'n cysau'r ysgol gymal. Na, dwi'n mynd i addysg bellach o gwbl. Be oedd mor neisiach ella, dy'r gair? Dwi eisiau bobl, so ti'n gwrando, sticio efo ysgol. Ti'n gwrando, gwneud ie. o ora. Gwneud pobl eraill, siarad efo dy ffrindiau, Ie. siarad efo athrawon, ti'n fel, di pethau mal am fod i ddigwydd i mwy. Y gwahaniaeth i fi oedd, ysgol oedd yn rhywle oedd chdi'n gorfod bod, oedd chdi'n cael dy roed. Ie. Ti'n fel, ar ôl ysgol, oedd chdi'n cael dewis, o, beth ti eisiau gwneud? So, Ie. oedd o'n fyny i fi wedyn. Oce, wel, dwi eisiau gwaneithio am chydig bach. Oce. A fi nath ddewis, reit, dwi eisiau mynd i wneud performing arts. O pawb arall eisiau bod yn chef ac yn athro, mynd yn ffain. Ie. Ond pan o'n i'n ysgol, o'n i'n methu ffeindio rhywun arall oedd just eisiau performio. O, na rei, di bod a di mynd. Ond dwi'n cofio neb yn y flwyddyn ni. Oce. Ond pan eisiau cael mennau, nath just bywyd fi newid. Fel o'ch chdi ddeud, oeddech chdi'n teimlo fatha bod pob fatha chdi lle. A eisiau ffeindio mobl. A fanna sa chdi'n deud nes di wneud y ffrindiau, criw ffrindiau O. agosa chdi.
Definite. Ti Mark, dal yn... Ie. dwi efo Gogglebox, dwi'n efo Mark ers... Ie. Dwi'n botio ddetha fel, dwi'n efo chdi's 25 years pan dyn ni ar Gogglebox, a ti'n deud hyn na. So, mae hynna'n lein enwog yn mynd 25 years, ond mae'n fwy na hynna rwan, so 26, a dwi'n gwybod. Yndi gorau bod, ydy? Dyna chi gwrdd eisiau Mark, ffrind gorau. Lot o bobl, a dwi'n dal ma'n cysylltiad efo nhw. Ie. A mae hwnna mor special, dydy, Carwyn, so pen wyt ti di dioddau yn ysgol ac ella di stryglo gwneud ffrindiau yn ysgol. Bo chdi di peidio stopio a di meddwl, na, dwi'n mynd i ffendio be dwi eisiau gwneud a beth sy'n neud fi'n hapus, de. O, pa gofod o'n, nes i wneud ffrindiau da yn ysgol. Oce. Gen i fi ffrindiau gorau ono, ffrindiau Elin, dal y best mate efo hi. So gen i fi lot o ffrindiau yna, ond hefyd, doedd o ddim yn amser, doedd o ddim yn gred i gyd. Ie. Ond, doedd o'n coleg o well, cos fi na ddewis be o'n eisiau gwneud. Dwi'n falch bod chdi wedi cael yr support na adra hefyd, so na tona ddim anifyrwch adra Doedd o'n big deal. Doedd o ddim, a mae hynna'n helpu. Si roed y chat, o'n i'n isio. O'n i'n just gael bod, dyna naturiol. So siarad am symud i ffwrdd wedyn, gadael Cymru. Y threswm mae hwnna weithiau'n gallu dod efo teimlo'n unig ella mewn rhai amseroedd. A nes di dwtsiad gyna fo fi ar pa mor anodd oedd Covid i chdi, ti'n bo? Ti eisiau rhannu dipyn bach o hwnna fan ni, Carwyn? So o'n i'n byw yn Manceinion adag Covid, a o'n i'n byw fo Mark yn ffrind, a dyna ddol symud allan, a nes i symud i lle yn hun. Oedd lockdown yn anodd, achos nes i droi'n 40, yn ei ganol o'r rwla. Ges i ddim y big party, a ni ffwrdd o'n efail. Dolyg, o'n i'n gael aros, achos y rheola yn wahanol. Oedd siŵr yn Lloegr a Cymru, ie. Oeddech chi'n methu dod i Gymru, a o'n i jyst yn teimlo bod yn hun, a oedd o'n amser, dwi'n gwybod, rili tywyll. Sut nath o ddeud yna chdi ta, Carwyn, pen ti'n deud oedd o'n amser rili tywyll, be oedd yn dy boeni di? O'n i jyst fatha, oedd fatha Groundhog Day, o'n i jyst ddim yn allan o tŷ, o'ch ti jyst fatha gweithio adra, mynd fynd i grisio, mynd i dwelu, a chdi gael mynd allan am chdi bach, ond o'n i'n gweld neb, a o'n i'n teimlo fatha bod fi'n mynd, dwi'n gwybod, dwi'n bach yn pressed, mwy anxious. O'n i ffonio mam 2-3 gwaith bod diwrnod, oedd hynna'n helpu, a gael therapi. A dy gyna, nes i ddechrau siarad efo rhywun, a nath hynna helpu lot, cos o'n i'n meddwl, gynnu fi wbeth i wneud, ond gynnu fi rhywun i siarad, so, gynnu logi ar, gynnu fi Zoom call, gynnu fi wbeth i wneud, lle, bod fi just fatha. Sut wyt ti'n meddwl bod therapi di helpu chdi? Be ges di allan o gychwyn therapi yn ystod Covid? Nes i ddysgu lot efo therapi. O'n i'n styc lot of anxiety, cos y ddynas o'n i'n siarad fan deitha fi, gyda hyn, technique yma, mae hyn yn mynd i helpu chdi trio neu hyn, neu, ti'n bod, pam ti ddim efo gwaith ar ddydd Sadwrn, ti'n allan o dwelu, gael siawer gwisga, ac na rhywbeth productive bob diwrnod. Ac o'n i deitha efo chwerthin yn helpu fel lot, so nes i'n canolbwyntio ar just fatha, gwacha lot o comedies, podcasts. Ti'n licio comedy dweud, Carwyn? Mae chwerthin i fi yn wbeth sy'n helpu fi fwy'n am byd. Therapi a chwerthin y ddau. Ond par, lle? Ond par. Dwi'n trio rwan ffeindio rhywbeth bob diwrnod sy'n edrych chwerthin. A efo y socials a bethau tech yna, mae'n digon hawdd i wneud. Yndi, siwr. A Gogglebox wrth reswm? Da chi'n cael chwerthin efo ffrind gorau chdi? Mae Gogglebox yn therapi yn ei hun. Mae o'n just eista na, efo dy ffrind gorau, gwylio teledu, rhannu jogs, chwerthin. Dwi'n gwybod beth dwi'n gwneud. The best thing. A mynd yn ôl i fatha cymdeithasu gwario amser efo pobl. Mae rai bod yna ran o hwnna felly, y chwerthin na a cael hwyl na. Mae hwnna'n big thing yn bwyd chdi, mae rai, dydy Carwyn. Mae chwerthin, a comedy, a neud i bobl chwerthin, i fi, ydy, it's the main thing. Dwi'n meddwl bod fi, dwi'n gwybod, trio gweld y beth ffynnu bob dim. Ti'n meddwl neud o bob dim, ond dwi'n trio gweld aspects. Okay, well, look on the bright side, ne? Sbi ar hyn, let's make a joke of it. Mae di deg yn ddan, yn chwerthin amdano fo wedyn. Fel a dwi wedi sbio bob dim, dwi'n cymryd pethau'n serious, really. A mae lot o bobl yn dweud, eich fel a ti. Mae hwnna fyny chdi. Ond i fi, it works for me. Wel, ti'n dal job, ti'n byw yn ty, so'n rhaid i chdi fod yn serious drwy'r adeg, nag oes? A ar social media dwi'n trio bod yn rhannu pethau sy'n ffynnu. Cos ti'n sbio yna, mae lot o pethau serious, da, ti'n sgrwlio ar Facebook, whatever. Be ti'n feddwl o social media? Let's go into that. Ydy social media os a ochr negyddol iddo fo yn dy llgada di? Double-edged sword, dwi'n feddwl, oherwydd o social media, nid ydych pethau fel lockdown, ti'n teimlo mor ar ben dy hun.
Ond eto, mae'n gallu bod yn rhywbeth sy'n cymryd lot o amser pobl. So mae rhai pobl ywan, mae yna pobl addicted iddo fo, yn mae'r ffôn. Fydda i'n iwsio o'n amser ar Instagram, oce, mae'n ddigon am y noson o'r ffôn i lawr. That's that side to it. Ond eto, mae yna bethau dwi'n sgrolio a maen nhw'n neud fi chwerthin a dwi'n meddwl, oce, mae hwnna'n donic chwan. Ond i tymach bach yn ddrwg 5 munud yn ôl, dwi'n sbio ar hwnna, mae hwnna'n gred, mae'n helpu fi. A Instagram chdi, a pethau wellness, a felly dwi'n dilyn lot o pethau fel yna, mae hynna'n helpu hefyd. Ti'n sgrolio, ti'n gweld y tips ma, ti'n gweld, maen nhw wedi trio hyn, maen nhw'n... So, mae'n helpu lot, ond eto mae yna dark side iddo fo hefyd. Fatha bob dim. Yndi, a mynd yn ôl i chdi'n siarad am gael therapi, so mae yna lot o bethau allan yna, yn does, Carwyn, i chdi ddilyn a cymryd tips o. Ond fasa chdi'n dweud bod hwnna'n ddigon, pan wyt ti mewn lle tywyll, a ti'n rili stryglo i gael allan yno fo, ti'n meddwl bod hwnna'n ddigon, ta ti yn meddwl bod derbyn therapi a gweithio fe rywun di helpu chdi? Do, definitely. O ddigon i fi ar y pryd, efo therapi ni'n gael, oedd y siarad yn helpu, ond oedd y pethau oedd hi'n ddeitha fi i wneud ti allan i'r sesiwn yn helpu fi. So, nes i ddechrau mynd allan mwy, cerdded, wneud pethau fel yn, dechrau just ffocusio ar bethau yn lle just, dyn ni'n lockdown. Yn lle byw yn fama, ia? Dwi'n stuck yn tŷ yma trwy dydd, a just fynd i gwely'n watch a ffilm. So nes i just meddwl, oce, wel, na i rando beth mae'n dweud, a i allan mwy, na i wneud effort i ddod allan y gwely a gwisgo a... Oeddech chdi wedi cyrraedd fanna, Car? Lle oeddech chdi'n... O'n i just fatha... Oedd gen i mynydd. O'n dal yn gweithio, o'n i off am chdi bach, nôl ag ymlaen. Ond, oedd o ddim mor ddrwg a lot o bobl. Ond, oedd o siarad yn helpu. Ond so fe fedra ni'n cymharu'n hynna ni bobl eraill chwaith adran. So mae rhaid i ni weithio ar beth sy'n bwysig i ni. Yndi, yn hollol, a cael dy hun allan o'r twll na ddech chi yn, ynddo. So sut nes di deimlo pen nath Covid godi ag ati? So doedd hwnna... Waw, yn eto fath o fi allan o jail. Doedd ni am a free man! Yay! O pethau wedi newid a gan i, fatha, dwi'n gwybod sydd o'ch ti'n teimlo, ond fatha, o'n i'n hofio sydd o'n pethau cyn Covid. Dy gwybod. So dwi'n dwi'n cael cerad i bar rwan. Dwi'n cael Be' dwi'n bwysio. Pwy dwi'n gael siarad efo? Ie, oedd pethau fel e, oedd o'n neis, a flwyddyn wedyn, ddoth Gogglebox, a ddoth o'r amser da. Cos o'n i'n meddwl, ei, da ni gyd yn bod tro amser tough. Chdi. Am just chwerthin a trio neud bobl i chwerthin. Briliant. Am trio bod yn ffynnu a neud bobl sy'n gwachio ni chwerthin hefyd. A mae fi a Mark, pan dyn ni efo'n gilydd, da ni'n naturiol, da ni really ffynnu efo'n gilydd. Di'r berthynas fel a anyway, lle. Ie, da ni just fatha, dwi'n gwybod, da ni fatha, sef ydych explain efo. Pan dwi'n deud y bath, mae o'n gorffan y sentence off, ne... Mae'n anodd explainio sut ydyn ni, ond da ni just bounce off yn gilydd. Cos da ni'n nabod gilydd ys cyn gymaint. Mae o'n gwybod... Chi'n nabod eich gilydd inside out, cofio dy Mae'r bond na anna, dydy. Trust, mae siwr de, Carwyn. Ie, mae'r ddau yn efo lot yn common, especially pan mae'n dod i comedy, a beth da ni'n licio gwylio, a beth sy'n neud ni chwerthin, a beth sy'n... So, mae'r ddau yn ni, dwi'n meddwl, yn gweithio yn dda ar Gogglebox yn gilydd, because just ni ydi ar y soffa. Da ni'n gorau smolio bod yn eb arall. It just happens. A diolch yn teimlo fatha job, mae'n siŵr na di? Na, ti just yn eistedd na a gwachio pethau a dyn ti'n fatha, y gamra na. Be dwi wedi dweud? A dwi'n meddwl tecsio Mark, dwi'n wedyn. Nes i ddweud hyn, nes i ddweud llall, Fatha disgwyl tan dy ferchan i di weld o, so dwi'n gwachio da fel hyn. Oh gosh, oce. So wyt ti'n poeni beth mae pobl yn feddwl, Cer? Dwi'n poeni, ydw. Dwi'n meddwl hynna'n naturiol. Wel, ydw, dwi'n poeni beth pobl yn feddwl. A dwi'n poeni, beth dwi wedi dweud. Gobeithio mae wedi upsetio neb, ne, deud rhywbeth. Ond feddai ddim enw e, ond fel ydw i ar ôl iddyn nhw dweud cut, wedyn mae'r brain yn mynd, oce, so nath ni watcha hwn, beth nes i dweud. Dwi'n trio peidio poeni amdano fo wan, cos da ni wedi gwneud 30 odd episodes erbyn hyn. A dwi wedi dysgu wan, just, nhw'n weld beth sy'n digwydd o'n serchar. A ti'n be, mae'n bod tro'n iawn. Di siwr, ydych chi'n dod drosodd yn lyflu yna fo, ti'n gweld yr berthynas na yn fanna dwyt. Ond day to day, ag ar hyd y blynyddoedd, wyt ti wedi poeni beth mae pobl yn feddwl yna chdi Cer? Achos chdi doedd gyna bod chdi yn mewti reit camp a mi oeddech chdi'n ifanc, ti'n bo? Wyt ti di poeni beth mae pobl yn feddwl yna chdi? Pan mae'n tyfu fyny, o'n i'n trio, just yn trio peidio bod mor camp. Oedd hynna'n weird, because oedd Mae hynna'n rili ni fi'n dris. Ie, o'n i'n just, just peidio bod chdi dy hyn o flaen y bobl yma, oedd o'n nuts. Ond wwan, cos dwi wedi byw yn Gaerdydd, Gyfyrddin, Manchester,
Dwi'n fi'n hyn wan. Gai ofyn cwestiwn personol de? Of course. Ti'n gweld y gwahaniaeth allan fan hyn? Da ni'n le bach, pob yn abod i gilydd. Ydy o'n haws byw yn rhywle fatha Manchester, Carwyn? Definitely. Oce. Dwi'n efo lot o bobl Gymraeg sydd wedi symud dros yn hwyr. Oce. Gen i fi, fedra'm deitha chdi faint o bobl, fedra'm cyfri, mae'n agyn gymaint o'n nhw. A dwi'n cwrdd nhw bobl sos pan dwi allan. Oce. Ti'n siarad Cymraeg? Neu mae'n clywed fi siarad efo rhywun yn Gymraeg. O, dwi'n dod o Gymru. O, dwi'n byw mas i Gymraeg. A ti'n gweld o lot. A dwi'n ffindio efo bobl sydd wedi symud i Llundain. So mae bobl yn gadael y wlad pentra bach. Dim pawb sy'n narrow-minded ac yn... Maen nhw'n teimlo fatha... bod yn gorfod gadael y mynd a drist. Yndi mae hwnna'n torri calon fi, achos fel ti'n gwybod, dwi'n gweithio efo rhai pobl hoiw, a maen nhw'n deud, wel, maen nhw'n stryglo i ddod allan yn fama, achos dyn nhw'n teimlo bod nhw'n cael ei derbyn yma. A mae hwnna'n heartbreaking, dydy, Car. Be ydy'r gwahaniaeth, ti'n meddwl, fatha, pam wyt ti'n teimlo fwy relaxed yma? Be ydy'r gwahaniaeth, ti'n bod? Dwi'n meddwl bod... Bydd o le mawr yn ddechrau mai, a mae gymaint o bobl yna sy'n mynd ffocysio. Lle mae pentra bach, sy'n lot o bobl yna, a lle mae'n un person hoiw. Pan ti'n mewn dinas, mae yna filoedd. So, dwi'n gwybod beth yma'n gwestiwn rili da. Dwi'n meddwl amdan beth sy'n denu ni y ddinas. Na chdi. Acceptance. Cadw dderbyn. Ambition, gwaith. Mae yna fwy o opportunities o ran hynna wrth reswm. Especially bobl hoiw, cos di pawb ddim yn y fath, dwi'n peintio pawb o'r un brwsh, cofia. Lot yn licio y byd celfyddydau, maen nhw'n licio... Yndi, siwr, Gymru gyda hynna, ond hefyd mae'n dinas gyda lot mwy o bethau. A gallu gweld pobl sy'n fwy fatha chdi. Exactly. Bobl. A ddim yn goro, fel oeddech chdi ddweud gyna, ddim yn goro bychanu dy hynna, a beth yw'r gair dwa? Wel, gwneud dy hyn yn fach, i fod yn wahanol i pwy mwtig o iawn, lle, de? Amser anodd i chdi, Car. Ond, dwi'n sbio yn ôl yma, dwi'n meddwl, fatha, i addysgol ddim yn gret, ond nes i ni ffrindiau da yn ysgol, ac oedd nhw, they had my back. Ti'n fel, oedd nhw'n sticio fyny iddo fi, a dwi'n dal ffrindio fy nhw wan, a'n chwaer. So, ddysgol, good side a bad side, i bob dim. A dwi'n sbio yn ôl yma fy wan, fatha, oce, ddysgu dwi iddo fo, dwi'n meddwl bod hynna yn rhoi thick skin iddo fi. O, definite, di gorod ydi. Dwi'n coelio mewn ffet, everything happens for a reason. Mae hynna, cos dwi'n bod trwy hynna, dwi yn lledwi rwan. Eich sy'n hynna dwi'n digwydd fi, sy'n ni wedi cwrdd â Mark fel ffrind gorau, sy'n ni ddim yn eistedd fan hyn, sy'n ni ddim yn coca-box, sy'n ni ddim yn Manceina. Ond dwi'n rili hapus efo lledwi rwan, so dwi'n meddwl bod mae'r path di bod yn oce. It's not been great. Os o rywun di bod yna nifer efo chdi fel oedolyn, Yndi, fatha... out and about, ti gael efo bob tro. Ti dal yn cael o fel oedolyn? Do, nes i glwed o fath ddoi remark am rywun, dim y fi, rywun arall, yn Manceina pan mae'n ei out and about yn neud o bath, mae rhywun hoi o gwmpas, a nes i gweld oedolion yma yn sbio a snicro a deud bath, a ni'n meddwl, i fe mewn dinas fel la, so dydy dianc i dinas ddim yn mynd i helpu bob dim, mae o well, mae dal yn digwydd. Sut mae hwnna'n eich di deimlo ta? Chos wrth reswm, ti jyst eisiau gallu bod yn chdi dy hun, ti'n eisiau cydafarnu o unrhyw fath, ac oes, sut mae clywed rhywbeth fel la? Nes i glwad hynna ddoe, fel arfer dwi efo'n headphones on bob tro. O dwi'n gwybod pan oedd... Mae'n byd bach dy hun. Ie, gan i jyst teimlo sori just y person, gobeithio y person na wedi clwad hynna. Dwi'n wedi digwydd i fi lot yn ddiweddar dwi heb di, touch word. Ond dwi'n zonio beth fel allan. Fatha os dwi'n Manceina'n y siopa neu rhywbeth o ben yn hyn, music car, in my own zone. Be sa'ch chdi'n neud os fysa na rhywbeth yn digwydd? Does rhywun yn dod ata chdi fan ag yn rhoi rhyw comment brwnt? Sut fysa chdi'n ymateb i hwnna? I know. Na, mae'n cwestiwn da, because di heb di digwydd ystalwm. Head held high, sy'n ni'n neud. A just meddwl, ti'n gwybod ba? Chi sy'n insecure, problem chdi ydi o, bod chdi methu derbyn bobl sy'n wahanol. Dwi'n meddwl problem i fi. Na chdi, issues nhw di o de. Mae hwnna'n issue iddyn nhw. Fatha, sorry, ond os dwi'n boddro chdi, ti'n gorau really sbio fewn, fatha, pam ti efo problem efo bobl eraill. Dim just chdi sy'n byw yn y byd. Dyna, dwi'n meddwl, sy'n ni'n neud, hwnna'n cwestiwn rili da, cos mae'n rhaid o'r shivers efo chdi bach. Cos dyna fysa'n ni'n neud, dyna dwi wedi neud.
ond siarad amdano fo, Ie. we're just yn, dyna, just let it go. Ie, achos 'Cause fedri it's dim proper- mynd lawr i lefel nhw na ffri, achos Na. i be ni di hynna de. Yeah, because it's not your problem. Na chdi'n hollol. No. Dwi'n mor prawd o'na chdi, Carwyn. Diolch. Mae o'n, beth sa chdi'n ddeud wrth yr Carwyn ifanc na fan? Os oes y bobl yn gwrando na sydd yn stryglo, Oof. ac yn mynd, ia, beth sa chdi'n ddeud wrth y Carwyn yna? We'll put your seatbelt on, it's going to be a bumpy ride. Ooh, oce. Hold tight. Na, seriously, bys ni'n eitha Carwyn. Stick with it. Ie. Mae'n mynd i fod yn oce. Mae bob dim yn mynd i fod yn iawn. Cos da ni'n clywed straeon ofnadwy o drist ydan, so o bobl ddim yn dod allan byth ac yn byw bywyd cudd os lici di efo dynas neu a jyst ddim yn bod yn ei hunan byth, ty bo? Mae hynna yn drist, cos ti'n gwasraffu bywyd wedyn dweud. Unwaith wyt ti yma. Chdi. Your true authentic self. Yeah. A peidio bod ofn bod yn chdi dy hun, dy Carwyn. Paid o bod ofn, yn geir eden. Yn union. Paid o bod Bod ofn. Yes! Nes di neud rhywbeth efo y performing arts? Nes di neud bach o ganu a dwnsio? Beth off I was never a singer, do'n i'm yn canu. Oce. O'n i'n dwnsio. Ie. Mae'n o'n licio actio. Ie. Dos o'n eisiau mlaen wedyn, ar ôl Bangor, nes i gyfyrddin yn y theatr cerdd. Oh gosh, oce. Jazz hands. Yes. Lot o sioia. Sy'n mynd i gael dyd, eich bach actio bits o bobs, dim byd major, so dim huge success. Dwi'n meddwl wwan yn y 40s, fatha, oh my god, dwi'n neud rhywbeth sy'n entertainment. A nes siarad coleg 20 odd years yn ôl, wwan, dwi ar y soffa efo Mark am yn entertainment show. Ie, dwi'n mynd, da ni'n mynd canu a dawnsio and all that. Ond da ni'n neud bobl chwerthin, and it's a funny show. And it's a dream come true. Ie. Os o'ch chi licio aros yn y maes yma wan car? Listen. Oce. Dwi'n person, fatha ti'n gwybod dwi'n licio chwerthin a pethau. Gen fi journal ar y ffôn. Os dwi'n meddwl am wbath ffynnu, dwi'n sgwennu fel awr. So gen fi notes. Cos un diwrnod, dwi'n mynd yn ei stand-up. Dyna di'r thing. Go for it. We'll see. Sa'n byd yn stopio chdi na goes? Fyddi di roi dy hun allan yna? Best form of therapy, fatha chwerthin siarad. Be dwi'n neud ydy, dyma fi wedi bod yn gael diwrnod tough yn gwaith. Dwi'n wedi gael, does na byd da wedi gwneud fi, dim byd exciting. Pan mae'n mynd yn wely, fydda roed episode o beth ffynnu ar Friends neu Golden Girls. Oh my gosh, I love the Golden Girls! Dwi'n di clywed am hwnna's 80s, Cer. A dwi'n chwerthin, a dwi'n meddwl, mae'n beth. Neu podcast sy'n ffynnu, neu stand-up. Dwi'n licio chwerthin lot. I think it helps. Ti dim lawr yr ochr podcast o bethau rhy hefi felly, wyt ti wastad yn mynd i'r ochr hiwmor, sa chdi'n dweud, gynta? Fi yn dwi'n bersonol. Hwna sy'n gweithio chdi. Dyna di'r thema genre dwi'n licio. Ond eto, byddai yn eistedd ar y tren, dwi'n rand ar beth murder mystery, neu crime, neu wellness, neu whatever. So, dwi'n gwneud lot o wahanol bethau, ond number one ydy stand-up, comedy, chwerthin, A fedra i feddwl bod hwnna wedi bod yn rili anodd i chdi yn ystod Covid, fel chdi bod chdi mewn lle tywyll. Oedd hwnna'n rili anodd i chdi gael dy hun. O'n i'n gweld pethau'n ffynnu. Na, oedd jyst ddim yn gweithio. Be oedd yn anoddach oedd jyst fatha, oedd teulu fi gyd efo'i gilydd yn Gymru. O'n i yn benyn hyn i Manchester. Cos cofio, o'n i wedi symud allan o tŷ yma ac ddod i symud i ffwr, dim i ffwr, wel, byw hanner awr i ffwr ac yn si gael llen hyn. So o'n i'n meddwl, benyn hyn. A oedd yn anodd. Ond, siarad efo rhywun a wneud y techniques a falle a fatha helpu. A dwi yn licio hefyd, a dwi dal yn ei hyn rwan, fatha lot o oedd am ddigweliad dwi'n rhoi ar ôl gwachod beth sy'n ffynnu neu whatever, i helpu fi gysgu, dwi'n gwrando ar glaw. Ar app lle. Ie, neu môr. A dwi'n mynd i mewn sôn gwahanol. Neithiwr, o'n i'n gwrando ar, oedd hwnna'n amazing, glaw ar tent. So o'n i'n gwely a dwi'n Ti'n eisiau bod mewn tent do na? Na. Ac o'n i jyst fatha di picture nhw. Oedd eich bach o meditation yn siwr. A oedd o'n neud fatha jyst mynd â fi rôl gwahanol. Di music yn mynd â chdi rwla hefyd, Carwyn? Madonna. Oh! Madge? Is she the fave? She is the fave. Madonna, bod John Emin Appers. Yeah. Ydy hwnna'n rhywbeth nostalgic, Car? Definitely. Mae'n mynd â fi nôl i... Dwi'n cofio eistedd cefn car dad pan mae'n 7-8 oed a'n glwad True Blue. Great memories yn di bod yn blentyn efo fel 7-8 oed. Before the school thing. No care in the world. A mae gwrando ar Madonna mynd â fi nôl i wahanol bethau. Dwi'n cofio can pan mae'n yn uni, dwi'n cofio can nath ei fi'n apus, mae'n oedd yn ôl, cos mae wedi bod o'n cygymaint.
Ydy, mae wedi bod trwy dy fywyd di yn y sens, dydy? So mae back catalogue hi just fatha, constantly repeats ar yr apps i gyd. So hi ti wrando ar fwyaf? Dwi'n gada neb arall. Na gwyt, Carwyn? Eden. Yes. Dwi'n licio Eden. Nes i ddilyn Drive yn Ystafell. Dwi'n gada lot yn Eden, actually. Madonna. Ti di bod... O, Ti 'di bod yn hefyd, gweld? actually, dwi'n clywed chdi'n licio Enigma ac Enya. A O, fatha mwy... Ie. Pan dwi'n chilio allan... Spiritual, Ie. Ond i Gina fynd hyn... Illa chilio allan? Ie, it's Madonna. Ni di ddwnsio gwmpas ti, Car? Byn hyn, definitely. A creu routines a Dwi pra? wedi bod yn dwnsio kitchen, cynnal pasio ffynas, mae'n dynas, os ys still yn fatha, ei... Seriously? O, dwi'n Ti'n fatha... gwybod y routines O, yn dwi'n gwybod yr routines i gyd. A... No. Sa'n byd gwell, just, ei, just dwnsio ben dy hun, y tŷ, neu whatever, it's fine. Mae'n dda i chdi. It's good for Ac the... Mae'n dda i'r soul. Ac yn enwedig os ti'n diodda fo pryder, anxiety, t'wo, bo' chdi yn ysgwyd allan, t'wo, ma' isio cael gwarad ar ochr Yeah, somatic get it a all out. physical, shake it out. So Yeah. ma' dwnsio'n rhywbeth Ma' dawnsio- amazing i chdi, Yndi, dydi? dwi dal i neud o. A dwi dal i fynd allan lot i glwbiau, tan ta Wyt ti i gael dwnsio, Carwyn? Ie, 4 bore. Ti'n gweld Instagram sy'n pan dwi allan, da? Do, Ie. wel, da ni un ar un oed, da. Ond dwi'n teimlo lot rhy hen i neud hynna fel. Dwi di mynd yn fwy... Ti'n sengl hefyd, dwyt, Ie. Carwyn? Mae hwnna allan ei gwahaniaeth am Ie. ni, dydi? So, da ni Ie. isio bod allan fwy. Dwi'm yn gwybod. Ie. Ti'n cytuno? Ond, ie, a dwi'n licio bod yn single, actually. Wyt ti? Ie, ar y funud, dwi'n, cos fatha, do what I want. Da chdi? Wel, dim bod Ie. ti'n methu enw pan ti'n efo rhywun. Na, ie. Ond dwi eisiau gwely gyd i fi'n hun, i fi cael just... well, mynd ar yng ngwyliau lle dwi eisiau heb ffrio. Ie. O, dwi'n mynd i fama i fita, dwi'n mynd i fama i fita. Oce. Ie, So dwi'n ti'n licio- licio A dwi'n bod... trefnu a byd yn hun. I lot o lyfydd. O, do? Ie. Mae hynna dda. Portugal, Rome, Prague, gyd ar ben yn hyn. Na chdi. A Ie. dim poen yn y byd bod chdi ben dy hun. Ond dim yna'r hyfod pan ti'n meddwl amdano fo, Ie. cos o'n i'n stryglo lot yn Covid a bod y ben yn hyn, ond dwi'n dewis i fynd ffwrdd y ben yn hyn. Ond mae hwnna'n mynd i'r ola dydy car... Fath Ie. Covid yn A gaedig, bych chi teimlo fatha, dyna ydy, o'n i ddim yn control adeg Covid. Argo, ie. Dyna be oedd y gwahaniaeth. Ie. O, single man, lle? Ie, single. Sa Not rhywun ready to strip- mingle. Na gwt. Not Ocê, yet. Na ni ddim deud hynna. Dim eto. Dim eto. Ond, fatha ni'n dweud, dwi'n licio mynd allan i dal i ddwnsio, Ie. ond the self-care day, dyna wedyn. Duvet day, Ocê. pamper, A watch dy rôl dy hun wedyn. face masks, ie. Ti'n ei dda, watch dy rôl dy hun lle dwyt? Ond, Ti'n gwybod be i wneud i wneud dy Ie, hun yn hapus dwyt, definitely. Carwyn? Mae tu fi, gyda fi loads o massages a O, gyda fi reit, oce. acupuncture mats a... Oh, gosh, Nes i ocê. brynu hyn i gyd yn Covid, so wedi gannoedd. So, A, therapy! so, it's like, cymwch am yr as, le. O, mae di helpu, dydi? Do, mae wedi Weithiau da ni'n gorau investio Ie, ni'n hynna'n ti'n dydan ti'n car, gorfod. ti'n ba? It has helped, Dwi'n yeah. prawd o'n chdi, ti'n gwneud Ie. yn rili da. Thank you. Diolch am y drosodd heddiw, dwi wedi rili enjoyo gweld Dwi'n chdi. enjoy, mae'r sgwrs ma di, yeah. Ti'n teimlo fatha bod chdi wedi cael sesiwn Oh therapy? my, do. Dwi'n really teimlo fatha bod fi wedi. Anytime, Dwi'n teimlo'n Carwyn. gred, diolch. O, lyflu gweld chdi. Diolch yn gael fi. A gwach ar ôl dy hyn yn dynol yn Lloegr na man. Oh, Give us gosh. a hug. Diolch yn fawr iawn. Give us a hug. I like draw eto.